Азыр ушул залда 3 депутат кайрылды да, менин атыма кайрылды, айтып коюп эле кетип калды да. Анан өзү президенттин өкүлүнө кайрылгандан, өкмөттүн өкүлүнө кайрылгандан кийин алар деген кишини угуш керек эле биздин позицияны дагычы. Же кыйкырып коюп эле кете берген боло береби? Андай деген болбойт да. Биз деле депутат болгонбуз, антип кеткен эмеспиз. Запрос бердикпиз, запрос угушубуз керек да алардын ответин дагы. Мына Ирина Юрьевна айтып кетти. Она, наверное, в кабинете слышит, поэтому, с вашего позволения, я скажу на официальном языке. Она говорит, что нынешняя власть и ГКНБ оказывает давление. Какое давление кому оказывают, я не знаю. Про Абдильна Сегизбаева она сказала, что незаконно арестовали его. Как она может сказать, что его незаконно арестовали? Я как юрист даже не могу сказать, не видя ни одного документа. Так нельзя огульно обвинять. Вчера был здесь Хамтебек Кадыршаевич, вы сами слышали же его слова, что все процессуальные решения будут приниматься только на основании закона, а не так. Просто захотели, арестовали. Так не бывает. Это во-первых. Во-вторых, нас собирал президент. Комментарий бербей, мындайлы жооп. Мен комментарий бербейм. Бизге обращение кылганда мен ответ беришим керек бакыры. Мындайлы айтыңыз да, сизге бу жерден комментарий берип жооп. Комментарий эмес, акыры ответине жооп берип атам да мен. Сиз антип бузбаңыз мени. Урматтуу депутаттар, мен айтайын дегеним да. Мына Дастан Бекешев Курсан Асановду подпискага чыгарып койгула деп атат. Эми бирде отуруп алып, силер деле, мен деле сотко же укук коргоо органдарына бир указание бергенге биздин акыбыз жок да. Ошону силер өзүңөр деле түшүнөсүңөр да. Ирина Юрьевна говорит, что на Абдиля Сегизбаева, почему до сих пор, говорит, не выходит на под домашний арест Фарид Ниязов. Но не выходит, значит, они сидят законно там. Для этого есть надзорный орган страны. Президент, когда нас собирал после инаугурации, всех сотрудников своего аппарата, вчера встречался с членами правительства, он строго-настрого всем указал. Работать честно, добросовестно, с чувством высокой ответственности. Если кто будет нарушать закон, он будет отправлен в тюрьму. Так и сказал он. Так что все процессуальные решения будут приниматься на основании закона. Это позиция президента. Он всем сказал. Работает только на основании закона. Не повторяйте ошибки прошлых. Спасибо за внимание.